Түгүнен мен атым Спиридонов Проня. Мен 13 школага өз бе класска үрөнөбүн. Кантан кандак кимден кинне. Иннинен сирейдах кеннинен кедахта. Уңа деки кыр эягас, хагас деки хайыс саягас. Утары кыр уягас, саха киогото саңаран барда гир болак кытына. Кырабын кырымен, сытыйбын чобобун, агабын соттубун. Мы курдук ылыйбын, Хатай курдук курсун мон кулунчукту оябын табалы сырсабын. Көрүм истин сергегален, хадотага проне болабын. Үөрәнем үрдөм, үтө киһи үнөм. Бүгүн кепсер ямам сетигим терде. Сетигим терде мен ужордарым болалар. Беге аймактар Рөтөйүк Аргыстах Колесовтар аймактар болабыт. Тапталлах эжии Марфа Колесова. Тайдарым Юрий Платонов, Петр Колесов. Бу бары әбәм биргә төрәбиттерәм. Антан убайым кәрәте көтөтүн Сергей Расторгуев Захат циркатын директоры. Ол да болу, саңарар, иңәрәр, кыралан ыллыр тойар жоғурум, убастыр күндүдүк саныр жоммуттан берилли бите болу. Бу ярык жыла мияхы соғычу сетегелах болу дек кысып, бейге класс алгыз бірайыгынан өрене бет. Анатолий Павлов дабыл оғаларган Аллах күнні кінігетінен саха ыдырын алгыстарын өрте бет. Өрәхпіт сүнгелан кәмігер әппітін сиімметін қамсатан сахалы қамсаныйлары оңыра бұд. Кехі күн жыл әргейрін күрдіқ, хас саңа күн. Үй, сылайы тұпсан, сайдан әр, білейті көрүйті кәңән әр. Онна аттаран мін аскола иінен тағынан болар арас тәрәхінлерге күтті сатыйбын. Ол күрдік, сәтінні ұйығар, хас сылайы, ұйтылар научна практическая конференцияға бәйім айбыт саха ұйдарын алғыстарынан Остола Ньютон оңырын күтті бітім. Олыс интерьерінің оңню болын тағыста дек қысып. Кыралан бағасынам толын ер. Ан бастан асколаға үйеріні кейінен баран, кейінаға дұу, береме рекламаға дұу ұғылықпын бағырарым. Ол бағасынам саңа сылға 90-ні ұйғыр толы. Оғыларға аналлах жаған ютуб каналығыр қартыны рубрикаға ұғылы бұтым. Өрім мұлара соқыты. Бәбін көк экран нөңі көрі мәреден сана баққа сылжыр кияқа жол әті. Білігін сұтыры тағыты әме саңа рубрикаға ұғылы бұтым. Кетіғе сылжабы. Аны тұрын олынне ұй әме талары сетейлі болы. Бірге өрінер оғылар бұн онна ұчуталбын күтті, НВК каналға түрәбіт түріт тұлбіт күнігер, аналла берейтігер ғылжытта бұппыт. Онна алғыз бір екпітін сұрдап бұппыт. Маны тәғінен ғыл ие тұлбейге дейін наға үшіге тәрәйінне жүрі кеяға күзімді бұт. Тұл күнігер арас күрақ бұға болан астам, мен төт күраққа күтіндім. Республикадағы ие тұл үлгітінен, жекергенінен қоған ағы күрағар ебін күтті күтіндім. Чөпчал күйелақтыра бол бұппыт. Қазақтың республикадағы алын класс олаттырғар аналлах, Куолу 2-ші сүрбе 1 күрәққа кеттен, кылан кыйла бастын куолуғыт болым. Ичі күрдік, олынне ұя одын хан, меха соғычу әлбәк өрейіне бәләқтәді. Білігін кулын тұтар ұя, жәгей айы ұя. Мен өрәқпеттен сіннен атарыя, асастыр санам керек сылжар. Көрчәқт оңырын, тон көрчәқ сеті біт. Алғыста қалажыны астаты бұт. Уанна соба мине бухаран истибит. Сайын тарабит боламмын, сайыммын наха таптыйбын. Сандал саз кәннеттен сайын келен ұғақтырға оғығы әтәрі күйдет. Күн жыл ағаған егер. Оны күтті мен үйлен сәйттен егемін. Үссі да әлбәқ сетейілер бар болуынлар.
Diyen bağısanabın etibin. Bahtanı emete ujordar bar. Ebelah yeber güz köme boğalalları gar. Onla gündü uçutal bar Olga Prokopyan'dağa. Kine meyha erenere elbağa eder. Bolğam toğı diyen mahtal.